Governu kongratula komunidade xineza sira ne'ebé selebra tinan foun xineza nian iha Timor-Leste. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, kuarta ne'e vizita xineza sira ne'ebé selebra tinan foun Xina nian iha Xina Maromak, Bairru Formosa, Dili. Iha okaziaun ne'e Mariano Assanami Sabino hodi governu nia naran kongratula komunidade xineza sira ne'ebé selebra tinan foun xineza nian iha Timor-Leste, no mós husu xineza sira reza nafatin ba Timor-Leste ninia prósperu. Tinan foun xinés hotu-hotu, xinés timorense hotu-hotu iha Timor-Leste, no mós ba povu Timor-Leste tomak. Ita hotu fó loron ida-ne'e, loron ne'ebé ke espesiál, Konsellu Ministru deside feriadu ba hotu-hotu para atu fó respeitu, onra ba loron tinan foun xinés nian. Ita hotu reza ba Timor ninia prósperu, Timor nia di'ak. Timor-Leste forma husi étniku oioin ne'ebé maka sai Timor nia na'in, orijen. Tanba ne'e maka iha tempu difisil, iha tempu luta, mós xinés barak ne'ebé mak sai vítima iha 75. Prezidente Asosiasaun Komunidade Xineza Timor-Leste, Kathleen Gonçalves, hateten, iha mundu tomak, inklui Timor-Leste, komunidade xineza selebra tinan foun ho modelu siu ular. Komunidade xineza iha mundu rai-klaran tomak maka selebra loron espesiál ida-ne'e. I Timor-Leste, ita-nia governu fó toleránsia de pontu ba ita-nia estadu iha Timor-Leste, iha sosiedade. I ohin dadeer ami biban ida-ne'e, primeiru ami lori balon sai ba uluk Xina Maromak, hato'o ami-nia respeitu aas liu tuir ami-nia kultura tradisionál ba sambaia. Hafoin ami mai Embaixada Xina iha Timor-Leste hato'o kumprimentus i ami-nia solidariedade. Ida-ne'e tinan siu ular. Siu ular tuir tradisionál, kulturais ne'e dehan katak siu ular ne'e iha ninia signifikadu. Nia sira ema matenek, sira ema mistériu, sira ema fokus. Mas iha tuir sira haree sira-nia sorte ba tinan ida-ne'e, ular nia sorte. Maluk sira, nusá mós tinan siu ular, tinan di'ak ida ba hotu-hotu. Ne'e felizmente di'ak. Tuir dadus, komunidade xineza timoroan iha Timor-Leste hamutuk rihun 12 liu. João Carlos, GMN.